Immut yiwen ɣur-neɣ dagi deg Iɣil Ɛeẓẓug, iwi-d ad t-id-nḍekker, u t-id-nebder, li'annu d argaz lɛali, ad t-irḥem Ṛebbi, ɛfu-yas deg ccher-agi, ad t-iṛebbi ar lǧennet. Nessen-it merra, Lḥaǧ Musa Mezzay. D acu n lmit ay t-issinen ara? Wayi ay aytma, fkiɣ-d, hedreɣ-t-id, d l'exemple, d aya i Iɣil Ɛeẓẓug, d lqudwa. Allah ibarek ay aytma. Mi ara d-ikcem axxam n Ṛebbi, wellah ma ṣellit i lḥess-is. Ad iṭṭef amkan-is deg ccuka, ad tṣalṭ anagar subḥanallah, lḥemdulillah, Allahu akbar, yettṣebbiḥ Ṛebbi. Wayi asmi yemmut ay aytma, ad t-irḥem Ṛebbi, ɛfu-yas, Iɣil Ɛeẓẓug merra ncehhed fell-as lxir. Nniɣ-d i waytmaten-nneɣ, tura i llan d lḥeyyin, neḥfeḍ Ṛebbi, ad sen-ibarek Ṛebbi, i llan mazal lil'asaf ccadid, iṭṭef ccuka, ittcewwic f lmuṣellin. Neqqar-d ay aytma, ur ttaǧǧa ara azekka, seld azekka, ad k-nawi ad tt-nemṭel, ad k-nemṭel, ad k-d-smektayen f lɛibad, menhu leflani-nni, wellah, iɛfa-yaɣ Ṛebbi zi-s. D netta i yellan yeskaray-d lhul, deg asmi i yemmut, i yeqqel lǧameɛ kaṛ. D lɛali ay imam i la heddren fell-ak akka. Wellah ma yewwi-d ad heddren fell-ak akka. D ayen diri neɣ xaṭi? Ṣṣeḥ neɣ xaṭi? D ayen diri ad heddren fell-ak aytma-k, ad k-qqaren wellah deg asmi mi yemmut, iɛfa-yaɣ Ṛebbi zi-s. Iwacu illa ittcewwic deg lǧameɛ? Ur heddren ara lɛibad fell-ak lxir. Ttmektayen ara, ur ttmektayen ara s lxir. Akken i d-nesmektay argaz-agi lɛali. Yiwen wass ay aytma, illa Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as, netta waḥid imeddukal-is, tɛedda-d yiwet n lǧanaza. Immut leflani, mni i yemmuten, immut leflani, d lǧanaza leflani tteddun ad tt-awin ad tt-neṭlen. فأثني عليها خيرا. Hedren fell-as ikkel s wayen lɛali. Ikkel, ṣḥabi n lḥuma-nni, ṣḥabi n taddart-nni, wiyi i t-issnen merra, cehden fell-as merra d lɛebd lɛali. Lɛebd-aya d lɛebd lɛali, lɛebd-aya ma ca Allah, lɛebd-aya tabarak Allah, d lɛebd-aya d ayen i t-yessen, iddun f ubrid n Ṛebbi, cehden fell-as merra. فقال النبي عليه الصلاة والسلام, mi yesla akkenni, وجبت، وجبت، وجبت. Tɛedda-d lǧanaza n yiṭ. Hedren fell-as ccer. Ikkel, cehden fell-as annu wayi d yir lɛebd. Inna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: وجبت، وجبت، وجبت. فقالوا: يا رسول الله، d acu meɛnatha وجبت، وجبت، وجبت؟ Inna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: tinna i tcehdem akken fell-as s lxir, tcehdem fell-as s lxir, tewǧeb fell-as lǧennet. Subḥan Allah. Tinna i tcehdem akken fell-as ccer, tewǧeb fell-as lǧahennama, والعياذ بالله. فقال لهم: أنتم شهداء الله في الأرض. Iǧɛel-ikum Ṛebbi lɛalamin dayen d ccuhada, d ccuhada-ines ara d-icehden fi lɛibad-is deg lqaɛa.